Journée de collecte de sang réussie pour l'association d'aide aux orphelins, dite Kafel Yatim de Tizi Ouzou. Samedi, en milieu de journée seulement, des dizaines de personnes s'étaient déjà rendues à la place de l'ancien siège de la mairie de Tizi Ouzou pour répondre à l'appel au don du sang lancé par l'association à caractère national, dont le bureau de wilaya de Tizi Ouzou est dirigé par monsieur Serhi Mourad. L'association a mis le paquet également en faisant appel à des ambulances du CHU Mohamed Nadir, ainsi que de la protection civile et même de l'hôpital de Ain El Hammam, en mettant en place également les moyens nécessaires pour l'accueil. L'association dont le siège est à Draâ Ben Khedda organise ainsi une campagne de sang pour la seconde fois après celle organisée justement à Draâ Ben Khedda, ex-Mirabeau. L'association, qui a à son actif plusieurs autres actions d'aide aux orphelins et aux familles nécessiteuses, compte lancer très prochainement une autre action de distribution de moyens de chauffage à ces familles. Un bienfaiteur lui a remis déjà 70 appareils de chauffage. Nous avons interrogé le président du bureau de wilaya de cette association, monsieur Serhi Mourad. Écoutons-le. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ass-agi txedmem l'opération akini i tjemɛem idammen i imuḍan bac ad dawin. Amek i telḥa armi d tura attan d 1, 1:30, ar wanda tessaweḍ temsalt? L'opération n jmeɛ idammen nexdem-itt déjà di Draâ Ben Khedda ssmana i iɛeddan, ssebt-nni i iɛeddan, deg waydeg imezdaɣ n Draâ Ben Khedda wala n Sidi Neɛman n Tadmalt ruḥ, rzan-d s waṭas, deg waydeg CHU n Ddir Muḥemmed ferḥen aṭas, aṭas s la quantité i wwin, zemreɣ ad wen-d-iniɣ waḥed 100 les poches idammen. Tagi, l'opération-agi, qbel ad d-naweḍ ar wass-agi, l'opération-agi nexdem-itt parce que neẓra qwant les accidents la yeṣṭerna di tmurt-nneɣ, di la wilaya Tizi Ouzou en particulier, en général di Lezzayer, akked les maladies chroniques, les maladies-agi ad d-yettnulfun, deg waydeg ar ass-agi ṭṭebbat ad ttqelliben, imejjayen ad ttqelliben ad asen-d-afen ddwawi-nsen. Donc nenna-yas pourquoi pas. Nekkni c'est une association nationale, Kafel Yatim, nesɛa lbiru dagi la wilaya Tizi Ouzou, on s'occupe des veuves et les orphelins. Walakin nebɣa ad nexdem des actions humanitaires au profit de notre pays en général et de notre wilaya en particulier. Ass-agi aql-aneɣ di la place de l'ancienne mairie. Akka tettwalim, mbeɛd mi nexdem une sensibilisation dans tous les domaines, ama di l'internet, ama d l'affichage, ama d les banderoles, ama d leǧwameɛ, ama d les sites universitaires, ad wen-d-iniɣ, lḥemdullah, ar tura nessaweḍ, aql-aneɣ waḥed 120-agi d-yerzan, lɣaci ferḥen akk. Le CHU n Tizi Ouzou, nerna-d, newwi-d le CHU n Ɛin Lḥemmam, parce que neẓra ad yili lɣaci. Akka tettwalim akka, ama d tilawin, ama d irgazen, ruḥen-d, c'est une preuve de dire que les citoyens de Tizi Ouzou, ils sont conscients que tamurt-nsen en particulier, en général, neɣ la wilaya-nsen en particulier, ilaq ad tt-refden, u lḥemdullah. Teẓram akka, twalam akka, lɣaci ad tt-rzun, wa yekkes-d, wa yella yesɛa la tension tṣubb-d, nnan-as ad d-uɣal la prochaine fois, xas akkenni ur d-ikkis ara, yezɛef imi ur d-ikkis ara. Donc, ad d-iniɣ, lḥemdullah. À part l'activité-agi nexdem ass-agi, l'association Kafel Yatim texisti dagi di la wilaya Tizi Ouzou, ça fait 16 wagguren-agi. Nexdem plusieurs activités. Tamezwarut, c'était en 2014, nexdem les trousseaux scolaires, nexdem aḍellaɛ ugujil, nsemma-yas aḍellaɛ ugujil, deg waydeg les bienfaiteurs de la wilaya Tizi Ouzou, les citoyens de la wilaya Tizi Ouzou, ils ont répondu à un taux extraordinaire. Deg waydeg nexdem 1400 kufa ccher Remḍan. Nexdem llebsa n lɛid, deg waydeg nexdem waḥed 340 llebsa n lɛid tamecṭuḥt, waḥed 250 llebsa n lɛid, yeɛni i lɛid tameqqrant. Au même temps, nexdem waḥed 11 iqenṭaren n uksum i lɛid-agi tameqqrant n 2015. Nerna nexdem une journée, la journée mondiale de l'enfance, deg waydeg newwi-d 300 enfants, nsedda-d même les orphelins, l'association n Bumerdas akked Bouira, deg waydeg nexdem tameɣra tameqqrant di Sinima Lhuggar di Draâ Ben Khedda. Ad wen-d-iniɣ, j'ai un appel à tous les bienfaiteurs d'aider cette association, que nous sommes des jeunes et la politique de notre association de faire un climat, un mouvement associatif humanitaire i les jeunes-agi d-yettenkaren, parce que akken teẓram, ur nezmir ara ad nexdem lḥaǧa ma yella ulac lemɛawna. L'association-nneɣ tessawal-d i les bienfaiteurs, que ce soit les entreprises, que ce soit des citoyens, ad ɣ-d-ɛawnen. Nekkni zemren ad ruḥen ad walin, zemren ad ruḥen ad walin d acu nxeddem, les dons-agi ttaken, aniɣer i yettruḥu. Pas loin d'hier, yiwen yefka-aneɣ-d un montant, deg wadeg nuɣ-d 70 les chauffages igujilen, nesɛa 565 familles recensées, c'est des dossiers, c'est kullec sur 30 communes. En même temps, tella yiwet lḥaǧa, rani ad wen-tt-id-iniɣ, ay atmaten, teẓram belli ccetwa qessiḥet, ilaq ad nxemmem, ilaq ad nxemmem, llan igujilen, llan warrac ur sɛan ara s wacu ara sseḥmun, llan warrac ur sɛan ara acu ara lsen, llan warrac ur sɛan ara asebbaḍ neɣ tajakiṭ s wacu ara d-aɣen. C'est pour cela on va lancer, inchallah, une activité, nsemma-yas ccetwa yeḥman i ugujil, un hiver chaud, شتاء دافئ s taɛrabt. Pour cela, je demande à tous les bienfaiteurs que win yebɣan ad d-iɛawen l'association-agi, que ce soit nekkni ma d-abina d lqecc, ma d-abina d des chauffages, ma d-abina, win yebɣan ad d-yefk un montant d idrimen, nesɛa un compte bancaire, la BDL, Draâ Ben Lxedda, umbeɛd ad twalim le numéro de compte-nneɣ. En même temps, widak-agi yesɛan les sociétés-agi timeqqranin, nekkni aql-aneɣ ad nessufer deg yiwet lḥaǧa, ad nettqellib win aɣ-d-ifken afurgun, xas d aqdim, 2005 neɣ 2006 neɣ 2005, 2007, pourquoi ? Parce qu'il y a des moments d akerru nkerru. Il y a des moments ad nsawal bac akken ad d-iruḥ axawin. Et comme nekkni, c'est une association qui gère les orphelins à la wilaya Tizi Ouzou, je suis le chef de wilaya, ilaq-aneɣ un moyen de transport, on utilise notre moyen, alhamdoulilah, nesɛa les moyens personnels, mais nebɣa ad nesɛu lḥaǧa nneɣ d l'association. Anda teṣbeḥ l'association, anda teɛmel siège-nwen? L'association-nneɣ, siège-nneɣ atan di Draâ Ben Lxedda, centre commercial Batos, ex Batos, qqaren-as Dubaï, au premier étage. Win yebɣan ad d-iruḥ, nesɛa un psychologue, nesɛa une psychologue, nesɛa une sociologue, le bureau il est ouvert de samedi à jeudi. Nekkni, les membres, Acḥal yettekkin les membres, yettekkin deg-s tura? Nekkni, c'est le bureau, nesɛa le bureau exécutif di setta, nesɛa les membres du bureau, les assesseurs, nesɛa 11, u nesɛa à peu près waḥed 85 adhérents sur l'échelle de la wilaya. Nesɛa Mkira, nesɛa Maɛtqa, nesɛa Wasif. Yerna wen-d-iniɣ, l'association ur tebɣi ara kan ad teqqim di Draâ Ben Lxedda. Aql-aɣ ad nessewjad, ncallah, ad nefteḥ les annexes di la commune. D'ailleurs, win i yesɛan un local, yebɣa ad d-yefk un local, neɣ les APC, les présidents d'APC, ad ɣ-d-fken afud, nekkni le terrain, illa Rebbi subḥanahu, nekkni le terrain, aql-aneɣ deg-s, ncallah, on va faire mieux, et ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Akken qqaren wat zik, yiwen ufus ur d-ixeddem acemma, ilaq ad nxeddem afus deg ufus bac ad nsali tamurt-nneɣ. Tanemmirt. Comme nous avons interrogé des donateurs de sang rencontrés sur place, écoutons-les. Smeḥ-iyi kan, kečč tusiḍ-d ass-agi ar daki bac ad d-tɛiwneḍ s idammen-ik imuḍan daki. D tikkelt tamezwarut ara d-tuqmeḍ? D tikkelt tamezwarut. Ad nɛawen wid-agi ixuṣṣen-agi. D acu i tettwaliḍ di l'opération akka am tagi mi ara d-jemɛen idammen? Amek i tt-tettwaliḍ uqbel? Uqbel ad d-tefkeḍ idammen-ik. Deg uqbel ad tettwaliḍ lḥaǧa, cwiṭ ma d-tenniḍ, weɛṛet, neɣ lḥaǧa ulac confiance, neɣ llan wid akka d-tenniḍ, llan wid ten-iznuzuyen, neɣ ça dépend yiwen amek, la manière s ways i tt-yeṭṭef. Yedda s texḍi berra. Mais le fait ad tkecmeḍ ɣer daxel-agi, ad twaliḍ c'est des volontaires i xeddmen akken kan. Ur tkukraḍ ara? Ur tkukraḍ ara? Ah, ouais, non, ça fait que ḥaǧa. Tuggadeḍ ara les piqûres, neɣ? Ah, ouais, c'est l'habitude, c'est l'habitude deg les. Ma twaliḍ akka cwiṭ mazal l'humanité deg Izzayriyen, neɣ deg Leqbayel-agi. Aba, tanemmirt-ik. Wallah. Amek i tettwaliḍ tikkelt tamezwarut ad d-tefkeḍ idammen-ik? Non, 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 déjà, déjà. À l'hôpital, mačči dagi. Amek i tettwaliḍ l'opération-agi? Ça fait plaisir, c'est des initiatives normalement qui devraient être quand même, ilaq ad ilint plus souvent que ça. Ça fait plaisir, c'est des choses, c'est des bonnes choses. Uqbel ad d-tefkeḍ akk idammen-ik, tikkelt tamezwarut, amek i tettwaliḍ akka, mi ara tettwaliḍ wiyaḍ ttaken-d idammen-nsen, amek i tettwaliḍ? Tettkukruḍ neɣ? Non, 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 il n'y a pas de quoi, mačči d lḥaǧa. Voilà. Puisque, au contraire, c'est une bonne chose, même pour la santé n bnadem, ça renouvelle le sang, c'est une bonne chose. Eh ben, très bien. Ça fait plaisir. Tanemmirt. On espère que ad ilint plus souvent le genre d'initiative. Ouais, voilà. Tanemmirt. Ça fait plaisir. Merci beaucoup. Merci. De Tizi Ouzou, Belkacem Mohamed Saïd.